A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman wa fahman walhiqna bis salihin. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din. Allahumma faqihna fid din waj'alna min ibadikal amilin. Nomor 18, baris yang keempat dari bawah. Dan sunat menjauhi orang yang qada hajat kencing dan ghaid berak, demikian lagi berludah dan berdahak pada air yang tenang, sama ada sedikit airnya atau banyak. Bahkan jika banyak seperti laut. Termasuk hal yang sunat. Watée geutanyoe takeuneuk qada hajat, baik iek ataupun ék, ataupun tameuludah, ataupun geuneuheuk, nyan bék sagai-sagai taludah, tatoh iek, toh ék dalam air yang sifat jih lagée danau, kulam, bahasa geutanyoe. Air tenang, nyan makna jih air yang hana mengalir. Ha, di bak kulam-kulam ataupun bak danau. Ha, nyoe bak geutanyoe meusti lagée bak waduk. Ha, maksudnya kan hana mengalir ie nyan. Ha, nyan ie yang tenang lagée nyan, nyang geusunatkan bagi geutanyoe bék taludah ie babah keunan, bék taludah geuneuheuk keunan, bék tatoh iek keunan, bék tatoh ék keunan. Ya. Peue? Bék tapakée miek. Meunyoe hana tapakée miek, deuh deungoe. Oh. Nyoe mantong tapakée, eh? Nyoe tapakée, eh? Jeuet, hana peue-peue. Jadi, sunat tapeujeuôh lé geutanyoe nyang toh iek dan toh ék, juga tameuludah ataupun geuneuheuk jih bak air nyang teunang. Nyang keuh maksud deungon ie nyang teunang, ie nyang hana meungalir. Nah, meunyoe bak geutanyoe lagée kulam peue keuh meunyoe, na abeuk apa kan? Ha, teumpat-teumpat nyang hana itreun jak keunoe keudeh ie. Nyan bék, ha, geupeugah lagée nyan, beuludah, beurdahak juga jangan. Peu kheueh nyan ie seudikit ataupun ie le, ha, kan, sampai le jih ka lagée laôt pun. Ha, juga bék. Karena geupeugah, ie nyang teumpat teugeunang lagée nyan nyang sifat jih danau, nyan memang nyan ma'wa Iblis. Teumpat di mana dimeuseunang-seunang Iblih di sinan. Ha, jadi meunyoe tameuludah, meugeuneuheuk, toh iek, toh ék, nyan berpotensi disakiti geutanyoe cukup besar. Ha, kan? Na ureuëng peugah, tapi lheueh bit hom tanyoe kan. Dan terbukti ureuëng peugah. Terbukti meunyoe bak daerah-daerah nyang ie hana meungalir nyan, biasa meunyoe ureuëng-ureuëng manoe nyan peue keuh bak keunoe balum bili peue nyan. Ha, peue? Balum budé nyan. Ya, namun nyan Iblih makna jih. Ha, Iblih nyan. Nyan tapeurdapat nyang keuh bak ié-ié krueng nyang lagée nyan, ié-ié danau nyang hana meungalien. Ataupun meunyambong ngon krueng, tapi daerah nyan ka terpencil keunan, ka meutuhom keunan. Ya, jadi jih sinan ié nyang hana itreun-treun sinan. Walaupun meusambong ngon krueng. Ya, nyan ureuëng peugah, pi lôn hana that paham mata nyan. Tapi ilat di dalam kitab pakon han geubi, nyan keuh geupeugah nyan tempat bersenang-senang iblih. Ha, tempat di mana bersenang-senang iblih sinan. Jadi tempat wisata jih. Tarudah teuk ié babah lé geutanyoe, tatoh ié deh, tatoh ék keunan. Maka meudisakiti teuk geutanyoe. Ha, kan? Ado ureuëng teuk ka keumong muka. Ha, ka gatai, ka nyoe ka jih. Ha, nyan ilat jih peulakon nyan. Ha, ka kan? Seperti laut, jika banyak seperti laut. Ha, atau kulam yang besar. Ha, tiada makruh melainkan malam. Nah. Jadi meunyoe tempat jih yang sudah besar sekali, nyan meunyoe uroe jih hana peue-peue. Jadi lagée contoh, Laut Tawar di Takengon. Nah, kan? Nyan uroe jih hana peue-peue. Ha, tapi meunyoe malam jih tetap makruh. Ha, karena malam uroe iblih hana iwoe keunan, tapi watée malam diwoe keunan. Ha, alasan. Ka, ta-eu dikeunoe. Ha, kan? Ya, rupanya na ukeue pat geubi Allah. Karena air pada malam tempat kediaman jin. Ha, kan, Pak? Ha, jadi bak malam nyan ié keunan tempat iwoe, keunan tempat yak menikmati. Ini pada air yang mubah ataupun milik baginya. Nyan meunyoe ié tempat droe teuh, kulam tempat droe geutanyoe, nyan nyoe makruh. Tetapi meunyoe kulam nyan milék gob, nyan hareuem huköm jih. Ha, tatoh iék bak kulam milék gob, nyan hareuem. Tarudah ié babah, tatoh ék bak kulam milék gob, nyan kon makruh, huköm jih hareuem. Ha, keucuali kulam milék gob, tapi ka geuizinkan untuk jak toh ék keunan, karena na geupeulara eungkôt lélé. Ha, nyan hana peue-peue. Ya, selama ka geuizinkan lé ureuëng po, itu nggak ada masalah. Tapi meunyoe hana geuizinkan lé ureuëng po, ataupun hana mahal tazan untuk geuizin lé ureuëng po, nyan hareuem huköm jih, geutanyoe tajak toh iék, tajak toh ék, tarudah ié babah, yaitu bak teumpat gob. Bah, nyan hana meusti bak kolam. Adak bak lampôh pih lagée nyan cit. Ha, lampôh peukarangan rumoh gob kan. Nyan meunyoe hana geuizin geutanyoe tatamong keunan, hana geuizin geutanyoe tarudah ié babah keunan, nyan teutap huköm jih hareuem. Ha, hanjeuet nyan. Iman? Ya, ha. Ya. Nyan hana peue-peue. Nyan kon dalam konteks meureuti ié bunoe nyoe. Nyoe masalah jih, konteks jih toh iék, toh ék hanjeuet keunan. Ha, jadi meunyoe masalah dipe ié bacut watée geutanyoe cok ié seumayang, nyoe laén lom ceurita. Nyan jeuet hana peue-peue. Ya. Ya, apa? Assalamualaikum. Salam. Hana lôn jak, lôn seumeubeuet di nyoe. Jak ju. Nah, agak ayo. Ka kan? Jadi nyan alasan argumentasi di sinoe. Jadi meunyoe milék gob huköm jih makruh, meunyoe milék gob huköm jih hareuem, meunyoe milék droe geutanyoe huköm jih makruh. Tetap enggak boleh. Banyak hal. Hanjeuet kan? Nyang keujeuet tanyoe, udeb geutanyoe nyoe lagée-lagée lam gampông kan, harus lebih banyak udeb cara-cara sosial. Nah, jadi dengan sebab udeb cara-cara sosial nyoe, jadi sehingga banyak hal yang terjadi kemaafan-kemaafan bak taudeb. Ha, kan? Tanyoe kadang-kadang hana terasa. Ha, bacut mantong paling hana terasa, lebih-lebih meunyoe geutanyoe hana ilmu. Padahal dosa geutanyoe bak Allah walaupun itu kecil, bisa saja dosa jih besar. Nah, kan? Tanyoe kan hana perasaan. Nyoe contoh nyang sering that lôn boh-boh contoh, tanyoe tateubiet dalam masjid, terutama uroe Jumat. Kon le silop. Ha, silop. Ureuëng nyang awai jak pasti silop keunoe. Ureuëng nyang dudoe jak likot juga. Ha, enteuk keubeutulan nyang awai jak awai teubiet. Keungka awai meurumpok silop geutanyoe. Tasôk laju silop dan tagilho silop gob. Dadum cit kon gilho, sabab aki nyoe biasa taseumipak. Meusipak laju silop gob saboh-saboh taho keudeh. Watée geuteubiet ureuëng di likot nyoe, ngon mata ka sabu, ka kabur, ka seutôt ho ka silop tinggai siblah teuk. Nyan sakét até. Nyan kadang-kadang dosa geutanyoe rayeuk. Teugantung toh dit nilai sakét até. Nah, jadi hal-hal nyang lagée nyan geutanyoe bék takira alah-alah boh pané, hanjeuet nyan. Ha, kalau sakét até gob kan hanjeuet tauko lé geutanyoe. Ha, kan? Sama cit lagée nilai seudeukah geutanyoe. Nilai seudeukah geutanyoe kadang-kadang keucil bagi geutanyoe. Tapi bagi ureuëng nyang geutanyoe jok seudeukah nyan rayeuk. Ha, ureuëng kaya na peundapatan gobnyan beujuta trok bak buleuen, 50 ribée keucil bagi gobnyan. Tapi bagi ureuëng nyang teurimong 50 ribée, rayeuk that nyan. Ha, jadi maka jih nilai jih akan rayeuk berdasarkan toh dit keubutuhan ureuëng nyan, toh dit, peukheun keuterikatan ureuëng nyan. Nah, pluek aqua nyoe bak geutanyoe hana yum. Hana yum pluek aqua nyoe bak geutanyoe. Tapi ada orang nyang di gobnyan watée beungoh geujak seutôt ban saboh jalan nyang geujak peusapat pluek aqua iboh-boh malam. Ha. Kadang-kadang memang hana lé teunaga untuk jak tumpah keureuja. Kadang-kadang gobnyan hana sehat, macam lah problem jih. Nyang mampu gobnyan untuk jak mita nafakah keu keuluwarga geuh, hanya beungoh jak peusapat pluek aqua. Bagi geutanyoe hana yum pluek aqua. Tapi bagi gobnyan, ka tapeusapat pluek aqua lé geutanyoe sibuleuen ka, ka na meulhée ploh boh ka saboh plastik nyoe, tajak jok keu gobnyan. Nyan kadang-kadang nilai pahala nyang geujok di Allah keu geutanyoe meulebihi kadang daripada tameuseudeukah sijuta keu masjid. Keunapa? Ureuëng nyang jak peusapat pluek aqua cukup seunang. Ya Allah, ya Tuhanku. Karena geujak peusapat dari Indrapuri sampai trok u Samahani, han meurumpok saboh plastik nyan siuroe. Mantong dit hék geujak dari Indrapuri keudeh u Samahani. Ha. Tapi ngon tajok lé geutanyoe saboh plastik, sang-sang 3 minggu ya keudit nyan geurumpok gobnyan. Ha, jadi nilai jih bak geutanyoe hana yum. Tapi bagi ureuëng nyan cukup berharga. Ha, jadi makanya geutanyoe bék alah meupluek aqua, boh pané na seudeukah. Boh pané hanjeuet nyan, karena kenapa ada orang yang sangat butuh. Nah, itulah cerita-cerita yang lagée nyan, itu harus geutanyoe pahami, ya. Nah, tanyoe bak tapike silop brok gob. Nah, silop brok alah apa nyang jeuet ngui lam. Silop sidroe ureuëng ka ikat-ikat. Ya, bagai dengan dah cok dah boh aju keudeh. Ha, nama apa hanya minta eu pilih. Hanjeuet. Kenapa? Dosa geutanyoe kon yum silop. Bukan karena harga sandal, ti hana yum deh yum silop. Tapi lé gobnyan keunyamanan geupakek silop, cit nyang modern pakek taloe nyan. Ha, meunyoe geupakek nyang asli jeuet keuluka aki ureuëng keunong darah mani. Geupakek di silop nyan. Jadi watée taböh lé geutanyoe tacok lé kon yum silop nyang akan tareumpok dosa. Tapi peunderitaan gobnyan nyang geurasai gara-gara silop gobnyan ka gadôh. Ha, bék nyoe cok, alah meusilop brok, ah, boh pané na yum. Kon masalah dosa deungon yum. Masalah dosa geutanyoe ngon teusakiti ureuëng pakek silop. Ha, kan? Jadi nyoe harus tajaga lé geutanyoe. Bék enteuk geutanyoe mudah that, alah boh pané nyan. Nah, kan? Meunyoe geutanyoe ureuëng galak keueung makanan. Nyang keuneuk payah peugöt khusus keudroe. Han keumah ngon keu aneuk pih lagèe geutanyoe. Alah, beupané keu ureueng nyan kan. Bak geutanyoe hana keu ureueng. Tapi bak ngon geutanyoe nyan ka meuheuet-meuheuet. Jadi nyan cerita jih. Jadi tidak boleh geutanyoe samakan. Jadi akan menimbulkan peureukeuen baik pahala ataupun dosa. Jadi sama geujok di Allah Taala lagèe bahaya yang ditimbulkan, resiko yang ditimbulkan, kan. Nah, nyan nyang akan geujok pahala. Memang nampak secara zahir itu kecil. Ha, nampak secara zahir kecil. Tanyoe juga sering lôn boh contoh, talewatilah bak saboh jalan ataupun bak teumpat blang gob. Bangkon takalon na leumo barô dua boh peureudèe dipajoh. Dua boh peureudèe padi dikab lé leumo. Tanyoe talét teuk, tapeudong honda ataupun apa pun tapuéh. Tatau meunyoe leumo ka putôh taloe taikat. Bèk rayeuk lé dikab padi. Nyan Allah akan geujok pahala keu geutanyoe kon kadar dua boh peureudèe padi. Nyang kon nyan cerita jih. Meunyoe kadar dua boh peureudèe padi, hana 10 ribèe pih. Hana 10 ribèe pih yum padi dua boh peureudèe nyan. Meunyoe nyan nyang akan deuh bak geutanyoe hana tem bantu, sabab hana pahala dit that. Tapi bukan itu yang Allah jok keu geutanyoe. Andai kata leumo nyan hana taikat, le lom dikab padi, dipajoh padi gob, maka akan terjadi perkelahian antara ureueng po leumo ngon ureueng po padi. Watèe terjadi perkelahian nyan kadang sampai trok bak meutak-tak. Ha, rot nan jih cerita. Han geutak ureueng po leumo, geutak leumo. Nah, meunyoe geutak leumo, toh ubé leumo. Sikureueng-kureueng ka 8 juta, paleng ubit leumo. Paleng kureueng. Maka nilai 8 juta nyan keuh Allah akan geujok pahala keu geutanyoe nyang tajak ikat leumo bèk lé dikab padi. Ha, jadi kon yum padi nyang dua boh peureudèe. Ha, pahala nyang geujok di Allah Taala terselamatkan ureueng hana mupake. Watèe mupake ureueng gampông, ureueng A ngon ureueng A nyan kon gob nyan mantong menimbulkan masalah. Keupala lorong teungku meunasah keuchik, keuluwarga ngon keuluwarga, abéh energi luar biasa. Nyan banmandum geunilai lé Allah Taala akan menjadi amal saleh bagi geutanyoe, teukeudi geutanyoe tajak puéh leumo nyan bèk ikab padi. Ha, jadi rayeuk. Ha, rayeuk, jadi kon nyang deuh dua boh peureudèe padi. Ya, kan? Jadi dalam melakukan kesalahan juga lagèe nyan, dalam hal geutanyoe tapeubuet kebaikan juga lagèe nyan. Jadi yang Allah jok itu bukan harga dari nyan, tapi yang Allah jok itu peue yang dimunculkan daripada gerakan buet gèt geutanyoe ataupun gerakan buet brok geutanyoe. Ha, eh? Ka. Bersalahan air, ya, yang disabilkan dia atau milik bagi yang lain daripada ketiadaan diketahui akan ridhanya, maka haram. Ya, dah bunoe. Ha, ie lé geutanyoe nyang disediakan kon untuk tapakèk, ataupun ie nyan milék gob, teutapi geutanyoe hana tazan, hana tateupeue bak até geutanyoe bahwa ureueng po nyan geuizin tatoh ié, geuizin tarudah ie babah keunan, nyan huköm jih adalah hareuem. Jikalau seperti laut sekalipun. Karena nyoe geukalon bukan pada banyak air, tapi geukalon geutanyoe mengkhianati milék orang. Ha. Kon geukalon peungaruh ie, bukan. Pane mungken peungaruh ie kulah ubé meuseujid nyoe tajak toh ié keunan. Ha, hana mungken meupeungaruh warna ie. Hana mungken mempengaruhi peurokon rasa dan bau air. Bukan karena mempengaruhi itu dosa, tapi karena geutanyoe ka tapeubuet sesuatu bak milék gob. Ha, itu masalah dosa jih. Ha. Ka kan? Adapun air yang berlari, ha, makna ié nyang berlari nyoe ka iplueng. Ié nyang itreun. Ha, kan? Ié nyang itreun lagée daerah-daerah tertentu sekitar geutanyoe nyang toe-toe krueng kan. Lagée di Tangsi, nyan kan ié itreun nyan. Nyan ié nyang mengalir nyan. Ha, maka makruh pada yang sedikit daripadanya tiada yang banyak. Jadi, meunyoe ubit that teumpat mengalir, nyan juga makruh tatoh iék keunan, tatoh ék di sinan. Pakon jeuet keu lagée nyan? Karena jauh sekali mempengaruhi ié nyan keu teuntang kesucian jih. Ha, tapi meunyoe ié mengalir dalam suasana besar, nyan hana peue-peue, siat ka gadôh. Ha. Tetapi nyang aulanya, ya, walaupun keudeh bak ié nyang le mengalir boleh, tetapi tetap nyang sebaik jih menjauhikan, ya, bék cit. Ha, bék cit. Walaupun hana mempengaruhi secara besar warna dan rasa air, tetapi kecil kan ka mempengaruhi cit. Ha, kecil ka mempengaruhi, jangan. Ha, karena geupeugah, kan, biasa makhluk Allah nyang meunyawöng lagée geutanyoe, ha, makhluk Allah nyang meunyawöng lagée geutanyoe, nyan keubiasaan jih, tabiat jih sama lagée geutanyoe. Keubiasaan tabiat. Peue makna keubiasaan tabiat? Meunyoe ata nyang hana geutanyoe seunang, maka di makhluk Allah laén juga hana diseunang. Nyan. Iék. Geutanyoe kan hana taseunang keu iék droe teuh. Ha, makna hana seunang, hana tajieb. Ya, hana tapakée, maka hana makhluk Allah laén nyang tem jieb iék geutanyoe. Ban jeulaih. Hana makhluk Allah nyang tem jieb iék geutanyoe. Ha, jadi maka jih tetap menyakiti jih nyan. Ha, eungkôt, bék dikira seunang, lam kulam eungkôt tatoh iék geutanyoe. Hana seunang jih. Ha, ban jeulaih. Beda ngon ék sabab nyan makanan. Ha, meunyoe ék adak meu di asée pih galak jih. Di manok di pih galak, tapi cit iék na galak di asée. Hana cerita. Ha, jadi nyan, jadi maka jih nyan nyang perlu taperhatikan, ya. Dan dibahas oleh Imam Nawawi akan haramnya pada air yang sedikit. Na kajian nyang geupeugét oleh Imam Nawawi bahwa meunyoe bak ié nyang sedikit bukan makruh hukum jih, tapi hukum jih adalah haram. Sama ada air berlari ataupun tenang, karena bahwasanya jadi mutanajis ia dengan yang tersebut itu. Jadi, ié nyan ka jeuet keu ié nyang keunong najih nyang tersebut nyan. Dan daripadakan dia dengan bahwa dapat mencucikan dia dengan membanyakkannya. Ha, kan? Jadi, baru dapat menyucikan tu meunyoe teukeudi ka le. Itu contoh. Tapeusapat di geutanyoe beuna meulimong ploh boh pluek aqua, di dalam jih ka na ié, tapi ié nyoe banmandum ka jeuet keu ié mutanajis. Nah, nyoe ié pluek aqua nyoe ka rhot ék cicak saboh di dalam. Padahai nyoe ka meunajih. Na 50 boh, 100 boh pluek aqua, ié peunoh, banmandum ié nyan ka meunajih. Hana tapakée. Untuk jeuet keu ié nyoe menyucikan kembali bagaimana? Tuangkan ié nyoe dalam saboh ember ban 100 boh pluek aqua. Watée 100 boh pluek aqua, ka na kadar ié dua kulah. Watée ka na kadar ié dua kulah, barô ié nyan meunajis meunyoe beurubah salah satu dari tiga. Beurubah warna, beurubah rasa, beurubah bau. Nyan keuh nyan barô meunajih. Ma meunyoe bunoe sineuk ék cicak di sinoe, ban 100 boh pluek aqua nyan bandum sineuk-neuk ék cicak. Watée takumpol ka hana meupeungaruhi sapeue ié nyan. Ha, jadi pada awal ié nyoe ka mutanajis, tapi watée tagabong ka na dua kulah, ié nyan ka menyucikan kembali. Ha, ka menyucikan kembali. Nyoe banmandum berbicara tentang air nyoe kan. Nyoe bék takalon bak nanggroe geutanyoe. Nyoe bak nanggroe nyoe hai kab sapeue tapeugah bah ié nyan. Ha, kenapa kan? Karena geubi mudah ié dak Allah. Ha, geubi mudah ié dak Allah. Maka geutanyoe meupikiran dikri na ureuëng peugah, ha, Rasulullah ngon saboh mangkok geucok ié seumayang. Kam pikiran, kiban cara. Toh ubé badan Rasulullah. Ha, kan? Sahabat Nabi ngon saboh gayong geumanoe. Pikiran tanyoe. Kiban cara geumanoe. Pakon? Ka sabab geutanyoe bangkon lahé tu, dua boh tima sigoe tamanoe. Nah, ban nyan kan. Jadi nyoe banmandum status nyang geupeugét lagée nyoe huköm jih, nyoe akan taperdapatkan teuk bak daerah-daerah nyang sangat sulit air. Nah, akan tarumpok suasana lagée nyan. Ka kan? Dan ditanggungkan perkataan jika jadi berlumur dengan najis, maka bahwasanya haram. Ha? Jadi geupeutanggong pendapat yang menyatakan yang berlumur dengan najis nyan tapeutanggong nyan kepada hareuem, nyan bak ié yang sedikit. Ha, kan? Karena air ini harta. Ié nyoe harta. Ha, dia ini bahagian daripada harta. Karena jih harta sah tapeubloe, sah tahibah, sah meuseudeukah, dan juga sah tapeusakai. Karena ini harta. Bak tanyoe lagée bunoe lôn peugah, hana deuh nyan harta. Bak meunyoe sinoe nyoe daerah lhée ribée. Pajan masa barô deuh teuh harta, taék di pesawat. Grah dalam pesawat, talakée teuk ié aqua, jinoe 18 ribée saboh. Oh, ka meuri yum péng di bak 18. Nya kan? Meunyoe i gampông hana yum nya, hana meudeuh, peue pané na. Watée deuh teukeudeh tajak. Ya kan? Tanyoe sinoe, pisang goreng tapeusan nyan. Kan 1000 sikrek. Ubé binoe 1000 sikrek. Nah, kan? Tajak di Singapura. Tapeusan teuk lagée droe teuk nyoe sinoe. Ka 100 ribée teuku péng geutanyoe sikrek. Di gampông lôn taboh plastik teuk. Ya, jadi hai-hai SMK nyan. Ya, suasana bak gob hai SMK. Ya, dia tapajoh es krim di sinoe. 10 ribée ka troe teuk. Trok di Singapura, meunyoe hana tatanyong ilée, ka maté teuk. 150 ribée es krim ubé noe. Ha, kon lagée tabeuh péng di keudeh u laôt. Cerita. Jadi nyan perbandingan. Jadi menurut, barô deuh lah geutanyoe, barô deuh lah ié aqua nyoe harta. Bak daerah nyang meuhai. Taék lam pesawat, berapa? 18.000. Ya Allah, ya Tuhanku. Ikai gampông 2.500, ureuëng jok-jok. Ka. Dan sunat pula menjauhi orang yang qada hajat kencing atau berak di bawah pohon kayu yang kelakuannya berbuah, sama ada waktu berbuah atau lainnya. Nyoe banmandum hanjeuet nyoe meunyoe teukeudi bunoe hana geuizin lé ureuëng po, satu. Nyang keudua, kon teumpat nyang ka taseudiakan untuk qada hajat. Nyang keutiga adalah tatoh ék nyoe di ateueh. Kon tatanom lagée mie. Nyan. Nyoe nyang geupeugah geularang. Tapi meunyoe tatoh ék lé geutanyoe takueh uruek, ngon nyang tatôb, nyan hana peue-peue, jeuet keu baja. Ya. Jadi nyang geupeugah bunoe bék tatoh ék di ateueh bak diyueb bak kayée, nyang memang bak kayée nyan sifat jih berbuah, nyan toh di ateueh lagée nyan. Nyan makna jih. Tuhan, karena ilat jih pakon? Akan menyakiti makhluk Allah. Tapi meunyoe takueh uruek tatanom, hana peue-peue. Hana menyakiti, bahkan jeuet keu gizi bunoe. Ha, man jelas. Ka. Yang kelakuan berbuah sama ada waktu pohon ataupun lainnya, buahnya ataupun lainnya. Dan sunat menjauhkan yang tersebut pada jalan yang dilalui manusia. Nyan bak teumpat jalan-jalan geujak ureuëng, nyan bék tatoh ék lé geutanyoe sinan. Ha, kan? Bék tatoh iék lé geutanyoe di sinan. Nyan itu hana gét. Karena meunoe menyakiti gob. Geutanyoe hana menyakiti keudroe teuh sabab nyan sifeuet teuh. Tapi gob nyang hana toe keunan jeuet keu menyakiti jih, becueng. Ha, kan? Jadi, bèk ék itu tidak baik, menyakiti saudara nyan bahagian daripada dosa geutanyoe, kan. Jadi, makna man zalama akhahu, soe nyang menzalimi saudara jih, itu bukan makna menzalimi tasepak. Kon. Kon makna menzalimi nyan tacue harta, bukan. Makna zulmon nyan peue mantong nyang jeuet keu teusakiti gob gara-gara geutanyoe. Nyan makna jih. Ha, nyan geukheun menzalimi. Ha, peue mantong dalam bentuk tasengaja. Tapi meunyoe kon dalam bentuk tasengaja, hana peue-peue, meusti lagèe ureueng watèe geuéh nyan ngorok ubé raya. Ha, geuéh teuk ngon geutanyoe, han teuteungeut geutanyoe gara-gara ngorok geuh nyan. Nyan hana salah geuh nyan. Sabab nyan kon ata geusengaja. Peunyakét nyang Allah jok keu geuh nyan ngorok geuh. Ha, salah. Tapi nyoe kon, ti hana teungeut geuh lom. Tapi geumusu ubé raya bèk teungeut geutanyoe bak sampéng geuh. Nyan han jeuet nyan menyakiti lagèe nyan. Nyang geukheun berbuat zalim, nyang jeuet keu tersakiti saudara geutanyoe kan. Nyan awas. Ha, peue makna awas jih? Ad-du'au mazlumi mustajabun. Doa orang yang terzalimi nyang geuteurimong lé Allah. Terzalimi nyang teumasok nyan bunoe. Ha, terzalimi. Nyoe tanyoe na geujok aneuk di Allah sidroe dua. Ha, kan? Na geujok aneuk di Allah sidroe dua. Kadang-kadang geutanyoe kiban tapeugah kasar. Geutanyoe yah kasar. Ha, hana tapeuduli. Aneuk geutanyoe honda ka jak pasang knalpot ubinoe. Ha, pasang knalpot ubinoe. Su honda meukeupruk lé. Ha, lam gampông, ban saboh gampông jiteupeue aneuk geutanyoe ka iwoe. Ha, gara-gara su honda, ya kan? Nyan neujaga beugöt, ya. Pakon? Ubena ureueng nyang mengganggu ngon su honda aneuk geutanyoe, nyan banmandum dimeudoa keu hana göt. Banmandum dimeudoa keu hana göt. Meunyoe dari sinoe ijak sampai trok keudeh u Lamili, nyan ban saboh rot nyan bandum dimeudoa. Hai kon dimeudoa, "Ya Allah, beuminasa," hai kon. Aneuk budok thok, nyan doa nyan. Ha, aneuk haram jadah, doa nyan. Aneuk hana beutôi, doa nyan. Jadi, dibèk sampai dimeudoa lé gob keu aneuk geutanyoe teuntang hana göt, jangan. Ha, perbaiki laju. Jak cok honda, jak mé ju bak bengke, jak bak kantô. Hana hajat ngu nyan. Dimeudoa. Dan watèe dimeudoa nyan, watèe gob dimeudoa, geuteurimong lé Allah Taala doa ureueng, geutanyoe lah nyang akan beresiko. Peue geutanyoe beresiko? Meunyoe keuceulakaan, geutanyoe nyang akan jak peuubat. Jadi, bèk tapike, "Alah, urusan aneuk nyang pat ta urusan, urusan aneuk, urusan aneuk bak su honda rayeuk." Watèe masalah tu ka urusan geutanyoe. Ka urusan jih lé. Watèe keuceulakaan soe jak mé urot? Geutanyoe. Watèe rubah honda soe jak urot? Geutanyoe. Meupakon jeuet gara-gara su honda, pakon rubah, karena dimeudoa. Dimeudoa lé gob. Jadi nyan jaga beugöt. Ha, kan? Kah. Dado ureueng cit teuk geujok péng, dipeugah di aneuk. "Ayah, jok péng." "Keupeue?" "Keuneuk jak gantoe knalpot honda. Nyang model raya su jih." "Padum péng?" "Ha, 30, hampa kacok ju." "Nyan ayah sakét." Model-model ya. Tatam bèk hai aneuk meutuah. Imeudoa i gob keu kah, iteunak lôn lé gob. Nyan, hana beutôi, hana beutôi, hanjeuet ngui lah. Nyang göt mantong. Ha. Kah. Qadha hajat, kencing, berak di bawah pohon bunoe dan menjauhkan yang tersebut pada jalan yang dilalui manusia. Sunat banmandum nyan. Dan tempat berteduh pada ketika panas. Ha, kan? Nyoe lam blang geutanyoe kon cukup le bak kayèe. Lam blang bak teungoh blang kan. Ha, le dum bak kayèe. Bagus that-that nyan. Mantong na tatinggai keu makhluk Allah dum teumpat dinikmati. Cicém-cicém dum sinan. Dan geutanyoe pun lagak teuh takeumeukoh, tanyoe jih kan na pat tabeunaung bacut. Meutatoh ék di geutanyoe sinan. Ha, kan akan menyakiti makhluk Allah yang akan menikmati di sinan. Ha, di nyang keujeuet hukum jih, nyan sunat untuk bèk lagèe nyan kan. Bèk tapeubuet berteduh ketika panas Dan pada tempat berjemur panas, pada ketika sejuk. Ha, na teumpat-teumpat nyang watée musém leupie, ya, jih sinan keunong uroe beungoh. Tajak mita di teumpat nyang jeuet keunong uroe beungoh, ka itoh iék gob sinan. Ka itoh ék gob sinan. Nyan hareuem cit huköm jih bagi geutanyoe. Ya, nyan tajak tanyong keudeh u Takengon bak ureuëng nyang tinggai Takengon. Geutanyoe hana teupeue hantom sijuek lagée nyan. Ha, ureuëng Takengon nyan ka geudupat nyang keudroe. Watée beungoh, lheueh geuteubiet lam meuseujid, nyan geujak mita ju warong-warong kupi nyang keunong mata uroe. Ha, keunong mata uroe, bak teumpat-teumpat duek nyang keunong mata uroe. Ha, tatoh iék di lagée nyan, ma ék na göt nyan. Jeuet keu sakét até gob. Ha. Dan dikehendaki daripada keduanya tempat yang bercakap-cakap manusia padanya, jikalau percakapan yang harus. Nah, kan? Jambu jaga, nyoe basa geutanyoe. Ha, jambu jaga ataupun panteue na bak meunasah peue panteue geutanyoe? Peue? Beurantah. Ha, nyoe bak lôn nilam noe panteue. Nyang tayub rumoh Aceh nyan. Ha, tapi meunyoe di daerah Busu rangkang itu. Rangkang. Nyoe duek bak rangkang nyan bèk tapike lam glé geutanyoe. Yub rumoh Aceh nyan, nyan rangkang kan, daerah Busu kan. Jadi nyoe bak tempat-tempat yang di mana tempat perhimpunan manusia geuduek-duek siat, lheueh seumayang maghrib, luhu, seupôt, nyoe bak geutanyoe kheun pos jaga lah, nyoe basa jih lewat nyoe kan. Nyan sinan tatoh iék, tatoh ék. Nyan, nyoe nyan keujadian jih teumpat ureuëng-ureuëng duek-duek peugah haba, nyan juga hareuem huköm jih. Ha, hanjeuet, ha, hareuem huköm jih. Nyoe tatoh iék sinan dan tatoh ék di sinan. Seperti tempat duduk, nyan meunyoe bunoe teumpat ureuëng peugah haba nyang mubah. Ha, teumpat peugah haba nyang mubah. Teutapi meunyoe teumpat mupat, nyan wajéb toh iék sinan. Nah, kan? Jadi na jambu jaga nyang di sinan tugaih jih mupat, teuduek sinan. Nyan toh iék, toh ék laju. Nah, sinan supaya bèk iduek ureuëng. Watée hana iduek ka hana imupat. Pakon hana iduek, bèk iék, ka hana iduek sinan, ka hana imupat. Ha, meunyoe teumpat nyang imupat nyan sunat. Ha, kan? Adapun jika haram, nyang makna haram peue? Peugah haba nyang hareuem. Ha, ya, peugah haba nyang hareuem kan, kan? Seperti tempat mengupat-ngupat, kan? Ataupun tempat cukai. Nyoe tempat cukai, nyoe tempat cok pajak hana resmi. Nyang cukai. Ha, prah ureuëng. Ih, lagée jak drop lé Jokowi awak prah supir moto truk Jakarta. Nyan cukai kheun nyan, hana resmi, hanjeuet nyan. Ha, teumpat ya ipeugét teumpat untuk prah-prah ureuëng sinan. Ataupun umpamanya, maka tiada makruh tatoh iék di sinan. Nah, hana makruh tatoh iék bak teumpat nyan dan juga tatoh ék bak teumpat nyan. Karena sinan teumpat terjadi kemungkaran. Bahkan terkadang wajib. Bahkan terkadang wajib tatoh ék keunan. Jika membawaki kepada menegahkan maksiat. Ya, meunyoe gara-gara tatoh ék han lé iduek sinan maka hanjeuet imupat, maka nyan wajib tatoh ék keunan. Nah, kan wajib tapeubuet nyan. Geujok pahala lé Allah keu geutanyoe. Nyang penting tapeubuet nyan deungon taniet untuk tapeugadôh mungkar, kon taniet nyan teukana hana roh geutanyoe. Ya, pakon ka toh ék ka nyan? Karena hana hai bi duek kée jak mupat. Nyan hana geujok pahala lé Allah. Nyan, jadi karena ka agama bunoe kan? Ka. Dan pada lubang binatang dan pada bumi yang terlebih merkah. Ha, terlebih berkah. Ha, ya. Dan pada lubang binatang dan pada bumi yang terlebih merkah. Jadi, meukruh lom tatoh ék dan tatoh iék lagée tanyoe bak lubang-lubang nyang na ijak-jak, peue keu lubang seureumeut. Nah, kan? Bak teumpat umpung sidom. Ka tatoh iék ka banjir jih. Ha, di nyan juga hukum jih makruh, bahkan sampai menjadi haram. Ataupun kon bak watée khueng, kon beukah-beukah tanoh. Ha, di khueng nyan beukah-beukah tanoh. Nyan dalam ceulah-ceulah beukah-beukah nyan juga ka jeuet keu teumpat tinggai binatang. Ya, tatoh ék, tatoh iék lagée nyoe tidak boleh. Karena mengganggu makhluk Allah yang lain, nah. Dan jangan berkata-kata. Teungoh tatoh iék deungon tatoh ék nyan bék tapeugah-peugah haba. Nyan teumasok peugah haba meulagu pih lagée nyan cit. Ladôm ureuëng geupike peugah haba nyan beuna ngon kon. Geumeulagu. Teungoh geutoh iék geumeulagu, teungoh geutoh ék geumeulagu. Nyan berkata-kata cit nyan. Ha, jangan, bék lagée nyan. Melainkan karena darurah, seperti melihat ia akan ular mengkasatkan seseorang. Ha, geutanyoe teungoh tatoh ék. Ta-eu teuk ureuëng pungo teungoh geukeuneuk poh ureuëng jak dikeue. Nyan bék peusaléh droe. Walaupun teungoh tatoh ék meutuka plueng dikeue. Nyan ban jra. Nah, ataupun uleue. Hai ureuëng hana kalon ataupun ureuëng buta. Meunyoe hana tameusu nyoe rhot lam mon geuh nyan. Rhot lam paya geuh nyan. Nyoe teungoh tatoh ék meusu ju. Supaya bék rhot geuh nyan. Jadi nyan kheun karena zarurah, ha. Ataupun binatang, ha, kan, yang diharamkan, maka tiada makruh berkata-kata ketika itu. Bahkan wajib ia jika tahkek menyakitinya, makna tahkek pasti. Meunyoe geutanyoe han tameusu, pasti rhot ureuëng nyan lam uruek. Ureuëng buta. Meunyoe hana tameusu, pasti gobnyan akan tersakiti ngon uleue, ngon kala dan sebagainya. Nyan geutanyoe wajéb tameusu walaupun teungoh tatoh iék dan tatoh ék. Ha. Nyan peue na keuneuk tanyong? Gitu. Nyoe phon mulai nyoe. Salah saboh nyang haram untuk ureuëng piôh dalam masjid adalah ureuëng nyang berhadas besar. Hareuem piôh, bukan haram lalui. Piôh, hadas besar, haid, nifas, dan junub. Nyan hareuem piôh dalam masjid. Ha. Teuma na teuk ureuëng meunikah, lam suasana gobnyan meuhé, geupeugét pernikahan dalam masjid. Pertanyaan, panitia masjid na dosa? Meunyoe panitia masjid hana geupeugét pengumuman, hana geupeugah, maka gobnyan teutap dosa. Tapi panitia masjid ka lheueh geupeugah, ureuëng inong nyang meuhé hanjeuet meunikah bak masjid. Geupeungeut teuk. Bak nyoe pat teupeue hé ureuëng inong. Ha, geupeungeut teuk, nyan geutanyoe ka glah ngon Allah. Ha. Tapi meunyoe geutanyoe hana tapeugah, dosa. Sabab nyan memang hanjeuet. Ha, tujuan jak meunikah lam masjid kan untuk na keberkahan, untuk leubeh göt. Keu nyan, nyan leubeh göt dan barakah jih meunyoe teukeudi memenuhi syarat-syarat nyang na di dalam masjid. Dan dalam pernikahan nyan hana wajéb ureuëng inong. Hana wajéb jak ureuëng inong. Bahkan jinoe kadang-kadang gara-gara geujak ureuëng inong, ka hanjeuet ngui lé keu saksi ureuëng. Habéh jak kalon muka dara barô, leubeh-leubeh kalon. Nah, makanya nyang leubeh göt, nah, nyang leubeh göt, hana peue hadir ureuëng inong bak pernikahan. Nah, ureuëng droen ngon tuha-tuha nibak lôn meunikah jameun, na geujak ureuëng inong? Watée droe meunikah jameun na geumé ureuëng inong? Hana. Hana. Hana meunikah i rumoh jameun? Tinoe meuseujid? Pih hana geujak ureuëng inong? Ha, meuseujid tuha jih. Nyoe adik-adik mak lôn nyang ka teuingat lôn mandum meunikah i rumoh. Hana geupat ureuëng inong. Hana deuh ureuëng inong. Paléng-paléng teuk óh lheueh nikah jak umat jaroe lah nyoe teuh. Tapi watée duek nikah hana. Nyoe kan lawét noe nyoe. Nikah kaba ureueng inong. Bagus jeuet kan, bagus jeuet. Tapi bék sampai tapeubuet buet-buet nyang geularang lé Allah. Nyang keu lagée bunoe ureueng inong meuhé bék. Nah, yue hadir ureueng agam mantong. Ureueng inong duek teudeh keudroe di luwa nyoe keuneuk jak cit. Nah, tapi lebih baik. Dan nyan bagi ureueng nyang konsisten ngon hukum agama, kon di sinoe. Masjid Raya pernah kejadian, tapi tetap han geutamong lé ureueng inong. Nah, kenapa kon memang agama kong bak geuh nyan? Han geutamong. Nah, pah beutôi keuneuk nikah ka halangan. Nah, ban syedara. Karena geutanyoe jinoe meunikah jinoe kon takalon meunyoe Masjid Raya, nyan akan takalon jadwal Masjid Raya. Beda ureueng jameun, cit tanyong jeuet bak ureueng-ureueng tuha jameun nyang mantong udeb lam gampông. Ureueng tuha jameun watée geupeugét pernikahan trok bak halangan ureueng inong kalon. Ha, karena bék uroe nyoe tapeunikah, pah lam keuadaan meuhé, di malam iwoe ju. Pai na jeuet ngui. Ha. Di ureueng inong, ureueng tuha jameun trok keunan geukalon. Di kon geujak peunikah galak-galak kon, geukalon sampai trok watée suci aneuk inong geuh. Geukalon. Ha, keubiasaan. Geutanyoe jinoe kon lagée nyan lé, geutanyoe jinoe takalon jadwal KUA. Kon takalon jadwal ureueng meunikah. Nah, gimana cara? Jadi, mun teujadi itu hal-hal nyang hana paih, ya. Nyoe jameun. Jameun peugah pesta watée koh padi. Nah, tapi nyan harôh lagée nyan. Tapi makna jih bunoe, panitia masjid meunyoe hana geupeugah, teutap dosa. Tapi meunyoe ka lheueh tapeugah geupeungeut, nyan ka urusan geuh nyan ngon Allah. Geutanyoe hana tapeugah. Nah, hanjeuet ureueng inong enggak boleh masuk. Hanjeuet piôh dalam masjid meunyoe gobnyan berhalangan. Ha, tidak boleh. Nah. Ya, tapi droe mungkin teupeue, ya. Ha, meunyoe awak-awak nyang hana iman, hana agama, pasti ipeungeut laju. Ha, sabab bagi awak nyan hana problem tapeue. Ha, hé hana iteupeue barokon masjid. Nyoe iteupeue masjid jak watée nikah. Beupanen na, nyoe lagée nyan ni cerita kan. Hana masalah sapeue kan. Ya, tapi tetap tidak boleh dia. Dah, belum. Watée tateubiet dalam masjid, dari masjid, ka han taturi lé silop geutanyoe ngon silop gob. Karena paih siuroe tajak bloe. Dan sama model Swallow badua. Mak nyeura kan. Ha, meunyoe lagée nyan cerita. Pertama nyang peureulée tatanyong lé, pat teupeue ka meutuka. Hai teupeue bukan, kon ata droe, berarti ka teupeue meutuka. Tinggai tatuka balek. Sabab teupeue meutuka. Ya, teuma meunyoe hana teupeue meutuka, ka hana teupeue meutuka. Hana teupat tuka. Sabab ata sama bunoe, kan, ata sama bunoe. Jadi meunyoe ka tateupeue meutuka, wajéb tuka. Meunyoe hana tameurida-rida. Meunyoe hana tateupeue meutuka, ka hana tuka. Sabab lôn nyang lôn pakék ata droe lôn, droe nyang neupakék ata droe lôn. Hana teupeue meutuka. Di hana payah tuka. Ha, gimana? Peue dah, eh? Gadoh silop? Ha. Tujoh boh gadoh silop dalam sithon. Sithon siteungoh tujoh boh gadoh silop. Göt that-that. Ha, leupah göt, eh. Ha. Pasoe lam kantong, ha? Ha, pasoe lam kantong. Nyan ka kureueng göt, eh. Kureueng göt. Nyang göt gadoh. Pakon jeuet göt, jeuet tapeugah göt gadoh? Supaya geutanyoe jeuet na pahala saba lheueh nyan. Ha, ban nyan. Jadi Allah geupeugadôh harta geutanyoe, nyan kadang-kadang geukeuneuk peuamphon dosa geutanyoe di Allah. Ataupun kon geukeuneuk jok pahala di Allah keu geutanyoe. Ha, teuma geutanyoe hana teupeue mantong. Andai kata tateupeue ngon icue silop geukeuneuk jok pahala di Allah, sampai tapeugah, "Ka cue tiep uroe boh." Nah, maknanya kan. Ha, karena na nilai laén di sinan. Nilai teuh nilai saba. Ha, di sinan lah geutanyoe baru tauko até geutanyoe gét ngon hana. Ha, pajan geutanyoe tauko até geutanyoe gét ngon hana, watée gob iteunak geutanyoe. Watée gob dianiaya geutanyoe. Watée gob dicok harta geutanyoe. Di situlah kita baru dapat mengukur bagaimana ka até geutanyoe. Ha, meunyoe hana geupeugét ujian di Allah, geutanyoe hana teupeue droe teuh ka lewat ujian. Hana teupeue droe ka lulus. Karena hantom geuujian, toh teupeue. Ha, tapeugah-peugah mantong, "Ilôn han gét that até ku." Ha, peugah mantong, "Ilôn adak teukeudi cok silop ku ilôn, hana beungéh ku." Nyan goh lom icok. Ya, baru beutôi tapeugah, lheueh icok teuka cit. Meulheueh icok teutap takhém, nyan baru ka lewat. Ha, nyan ka lewat. Meunyoe bak tapeugah sijeuet, tapeugah hana masalah sapeue bak tapeugah. Tapi watée keujadian nyoe peue kon. Jadi nyang keujeuet bunoe kadang-kadang na nyang leubeh baik. Ha, meunyoe teukeudi nyan menjadi pembelajaran bagi geutanyoe dan teukeudi nyan ék tasaba lé geutanyoe, maka itu lebih baik. Karena geupeugah, Allah Taala geukeuneuk bi syurga keu sidroe-droe ureuëng deungon bermacam-macam model. Ha. Na Allah geukeuneuk bi syurga keu ureuëng agam gara-gara geupeubrok akai ureuëng inong. Gara-gara brok akai ureuëng inong, rot nan lah ureuëng agam nyoe geujok syurga di Allah. Geusaba, geuteurimong, seunang, geuhana masalah sapeue, geujok syurga di Allah gara-gara brok akai ureuëng inong. Ha. Na kadang-kadang Allah geukeuneuk jok syurga keu ureuëng inong gara brok akai ureuëng agam. Teuma lah hana geupeugah di Allah. Andai kata geupeugah, ka geupeugah, bah brok akai nyan jok syurga. Ya, ban nyan kan. Ya, teuma geutanyoe mantong nyan hana tapaham. Makanya, meunyoe untuk nilai agama berbeda dengan nilai komersil. Nilai agama. Teungku Daqiqil Id. Teungku Daqiqil Id. Di gobnyan, watée masa gobnyan jeuet keu khalifah, gobnyan sidroe ureuëng nyang alim, nyang berilmu dan sangat bijak, gobnyan juga geupeugét pesantren, meunyoe basa geutanyoe. Geupeugét pesantren. Watée geupeugét pesantren di gobnyan, geupeugét pengumuman. Aneuëk miet nyang lôn teurimong keu santri lôn, aneuëk miet nyang bangai-bangai. Nyan meupikeran teuh peue han meunyoe teukeudi na rumoh sikula nyang peugét meunan. Watée trok aneuëk miet nyang intat bangai nyang padit nilai jih meunyoe basa geutanyoe nyoe. Oh, hebat that aneuëk lôn. Hai nilai 8 nyoe jih, ha, bék na intat lôn, na intat laén. Ha, bék na intat lôn, na intat laén. Sabab carông aneuëk droen bah keudeh. Padit aneuëk lôn, aneuëk lôn teuh hanjeuet sapeue, nilai jih 3 koma sa keunoe, ha, ka jeuet. Jok keunoe bak lôn. Nah, nyan di Teungku Daqiqil Id. Karena bagi gobnyan pakon, gobnyan hana geujak mita gah lam donya. Nyoe geutanyoe ka mita gah lam donya. Alumni SMA pulan, alumni pesantren pulan, ka u Maroko, ka u Thailand, ka u nyoe, nyan geutanyoe gah, peureulée gah. Tapi bagi ureuëng nyang saleh-saleh hana peureulée gah nyan nyan. Nyang peureulée beubeutôi seumayang, beugét akhlak, nyan nyang peureulée. Hana peureulée ka leupah u Amerika keudeh pih akai-akai brok. Nyan. Maka nyan geupiléh teuk aneuëk miet bunoe nyang bangai-bangai. Pakon geupiléh aneuëk miet bangai-bangai? Karena di gobnyan untuk geumita ibadat, kon geujak mita gah. Mita ibadat. Ho rot geumita ibadat. Aneuëk miet carông, sigoe tapeugah laju jeuet. Bahkan teuh hana payah tapeugah, sijih baca keudroe. Geutanyoe hanya sumir-sumir mantong. Tapi aneuëk miet nyang bangai, 20 goe tapeugah gohlom ikab. 25, nyang ban 25 goe tapeugah geujok pahala di Allah. Karena geutanyoe mita pahala. Peue le pahala tapeubeuet aneuk miet carông, peue le pahala tapeubeuet aneuk miet bangai? Bak mita pahala. Kan le tapeubeuet bak mita le aneuk miet bangai. Maka ureueng jameun jak mita pahala, kon jak mita gah. Geutanyoe jinoe nyoe ka udeb nyoe mita gah. Ha, makanya watée taduek ngon konsep awak MPD, MPD nyoe kan majelis peue, kan majelis master pendidikan. Nyan han item ngon konsep geutanyoe. Han item ngon konsep nyoe tasawuf. Konsep-konsep agama han imat sagai-sagai. Ha, meunentang lagée uroe ngon bumoe. Di geutanyoe bék. Tugaih geutanyoe peucarông ureueng. Adak bangai pih hana peue-peue, teuk nyan tugaih geutanyoe. Sabab geutanyoe mita pahala. Dan ayat hana. Nyoe Abu, nyoe cerita. Hana meugah-meugah sikula geutanyoe. Nyan cerita. Nyoe cerita, Abu, hana kader geutanyoe. Nyan model-model nyan. Padahai hana iteupeue jih. Nah, lôn peugah teuk, lôn kan na sikula, dayah, na sikula SMK. Tes. Nyan peurtama ilée ngon lôn ju hana paih dia, awak tes. Ha, kan? Lôn bi tes, tes ju hana peue-peue. Tapi watée jak jok nan bak lôn, tes peurtama Abu 80 droe. Awak ikot. Oke. Ka ipeugah ju klasifikasi. Nyang lewat, murni, bagus, mumtaz, 20 droe. Nyang 30 droe teuk pas-pasan. Nyang 15 droe Abu hana lewat. Pakon ma hana lewat? Quran hana gét jeuet Abu. Laén peue lom, pelajaran-pelajaran umum pih hana gét jeuet Abu. Ka jeuet. Ha. Ka jeuet. Memang kiban cara ka neucok keusimpulan di awak droen panitia, 15 droe Abu bék tateurimong. Ha, kan. Meunyoe tateurimong, Abu hana guna tates. Ha, ka icah ju kan. Ha, ka habéh geuceuramah geupeugah nyoe jih. Ha, peugah teuk. Nyoe keuh nyoe lôn peugah lôn kon bék tates. Dan awak droen ka neutes bagus. Tapi tes nyan kon untuk bék teurimong. Tapi tes nyan untuk takalon peue nyang harôh tapeurbaiki. Ha, ka taturi aneuk miet hana jeuet Quran, maka tugaihlah geutanyoe tapeujeuet Quran. Ha, jadi kon untuk bék teurimong. Teurimong mandum. Nyang keu tugaih geutanyoe peujeuet Quran. Ha, lôn balek teuk bak awak nyan. Buka. Dua hal nyang peureulée neupeugah peutimbangan di awak droen nyoe lôn buet. Nyoe pakon lôn harôh berbicara lagée nyoe ngon awak nyoe. Karena guru-guru SMK bak lôn nyan kon ureueng beuet. Guru matematika pane na awak beuet. Guru biologi pane na awak beuet. Lôn hana mampu lôn peuwujud generasi droe lôn tu. Kan awak tapakék ureueng luwa. Di ureueng nyan kan meunurot droe tu. Nyan ban ni cara. Buka tabalik dua macam inoe nyang peureulée peutimbangan lôn keu awak droen. Peurtama, nyang peureulée lôn tanyong bak awak droen, meunyoe awak nyoe han neuteurimong, han tateurimong lé geutanyoe disinoe, kira-kira aneuk miet nyoe ho akan ijak? Ho akan ijak meunurot awak droen? Akan ijak bak sikula laén, Abu. Bak sikula laén ijak, ka beutôi. Meunyoe dijak bak sikula laén, kira-kira ék na ipeurunoe beuet keu awak nyoe? Pane Abu, meunyoe bak sikula umum di luwa hana beuet. Keucuali ijak bak sikula lam pesantren cit lagée nyoe baru na ipeurunoe beuet. Akan ijak meusti. Ijak keunan bak Mubarkea keu meusti meunan, bak SMK cit kana galak di SMK. Pane na? Ijak keunan u peue kheun lewat Simpang Lhèe sinan na SMK nyang beubaih u luwa meunan. Berarti hana beuet, hana Abu. Ék nyoe lagée nyan, aneuk miet nyoe bubék jeuet ibeuet sampoe an tuha. Ha, nyan kon cit Abu dak lagée nyan. Nyan ka saboh. Ha, nyang keudua nyang peureulée neuingat. Andai kata aneuk droen lagée nyan, kiban keujadian? Meunyoe droen gohlom neumeuaneuk teuk, ék neujeuet jamin aneuk droen carông? Han, Abu. Meunyoe keudi aneuk droen lagée nyan kiban cara? Keudi singoh aneuk droen lagée nyan han lôn teurimong gara-gara hana jeuet Quran, peue keujadian droen? Hai bék, Abu. Hai, hai, nyan ingat bukan? Nyan ban cara. Han, makanya han jeuet. Nyan keuh nyan payah tabri thèe bak awak nyoe. Kenapa? Karena mereka melihat bukan ibadah. Mereka melihat lulusan, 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 lulusan. Tapi geutanyoe kon lagèe nyan. Ya, kan? Itulah kan dunia pendidikan yang dari produksi pesantren berbeda dengan dunia pendidikan yang lain. Andai kata lôn kon lôn jak beuet Samalanga, cit kon lôn jak beuet bak pesantren, teuntèe akan utak lagèe nyan cit. Yang penting lulusan lôn beujeuet bahasa Inggris, ijak u luwa nanggroe, ka u Eropa keudeh, ka u Kanada, ka u Australia. Tuléh sinan bak pesantren, bak papeuen bubé-bé raya. Alumni keu sikula lôn nyoe jinoe sekarang teungoh cok S2 di Amerika. Nyan tuléh nyan. Bangga keudeh lôn. Peugöt pengumuman bak koran. Nyan kon bak dunia agama, ya. Nyan dunia tok-tok. Dunia agama tidak seperti itu. Dunia agama ingin geukeuneuk perbaiki ureueng nyang hanjeuet beujeuet. Ha, nyang hana carông beucarông. Nyang hana gèt akai beugèt akai. Walaupun hana ijak usahô pih. Iwoe u gampông, tapi trok u gampông beugèt akai. Itulah dunia pesantren. Ha, jadi nyoe han connect ngon dunia laén ku. Ha, han connect ngon dunia laén nyan. Ha, nyang keudit nyan kiban kira. Maka nyan awak droen bèk neutuntut bak dunia pesantren beulagèe neutuntut bak sikula. Sabab memang visi beda. Di bèk na tuntut nyoe aneuk Abu Faisal beulewat keudeh u Mesir, ilôn hana peureulèe peulewat u Mesir. Kon nyan tujuan. Tujuan lôn peubeugèt akai. Nyan tanyong tu, aneuk murid droen Abu hana gèt akai, nyan baru salah lôn. Ha, aneuk miet droen Abu hana gèt akai watèe woe u gampông, nyan baru beutôi, hana beutôi lôn. Karena memang kamoe hana tujuan kirém u Mesir, hana tujuan kirém u Maroko, hana tujuan untuk jak kirém u Arab Saudi. Nggak ada, hana. Visi beugèt akai. Peue cara seumayang. Nyan nyang tujuan kamoe. Nah, di bèk salah-salah kalon awak droen. Nah, kamoe nyan tujuan. Beugèt akai, beujeuet seumayang, beugèt akhlak jih, beuitem, beuikhlas jih bak jipeubuet-buet. Ha, itu saja ini kan. Meunyoe dikeuneuk sambong kan, alhamdulillah, silakan. Tapi keupeue jak sambong u luwa nanggroe akai brok? Ha, keupeue dijak keudeh u Mesir akai brok? Keupeue ijak keudeh u Arab akai brok? Kamoe kon nyan, peugèt akai. Jadi beda visi misi pendidikan. Ha, makajih hana, kamoe hana pikiran. Beda dah peugah nyan awak beuet di Ulèe Titi nah. Hana meusithon, hana meusidroe pih trok bak thon nyang jak u Mesir. Memang kamoe hana peureulèe jak keudeh. Peue nak beusama droeneuh ngon hana meucap nyan. Kan saban lagèe peugah ureueng puntông aki hana geu-ék u. Ban cara kan. Ni kamoe teuh hana meudidik ureueng untuk ék u. Ya, ban cara kan nyan. Ha, tapeurbaiki ureueng di tingkat memang nyan nyang tapeurbaiki. Ya, boh meunyoe kamoe han meuteurimong bunoe nyan. Geulumbang pertama 17 droe aneuk miet hana beurhak diteurimong, ka leupah ka tamat SMP, hana jeuet tatamong gara-gara hana jeuet Quran. 17 droe nyoe ho akan ijak? Ho akan ijak? Berarti meunyoe han tateurimong, geutanyoe sama dengan turut serta menjahilkan aneuk miet nyan dalam bidang agama sampai tuha. Dosa teuh peue han meuteukala. Tabiarkan jahé aneuk miet nyan, dosa geutanyoe. Nyan hana deuh nyan meunyoe bak awak-awak nyang modern nyan. Ha, kamoe hana peureulèe kon nyan. Ha, kan? Jadi dunia berbeda. Ha, kan? Ha, nyan bak lôn teurimong sabe-sabe. Aneuk miet bangai bah bangai, teurimong juga hana masalah sapeue. Mang keupeue cit teh bu, teh supaya jeuet neuteupeue toh dik kekurangan awak nyan. Singoh jeuet neupeubuet, jeuet tapeuduek bak glah. Nyoe si populan nyoe gohlom beutôi meubaca huruf Quran gohlom beutôi. Ha, peuduek saboh glah jih keudeh. Peubereh nyan lé phon. Ha, nyoe teh yue baca doa seumayang. Hana meuteupeue pih. Ha, batèe teurimong singoh, nyan sibuleuen peurunoe doa seumayang lé keu jih. Ha, nyang keu nyan tujuan teh, jadi tu'oh toh di kekurangan ni. Di kon teh untuk hana teurimong. Ya, kiban cara. Dah fikir awak ya. Ya. Masalah kurban. Ya. Tanyoe bloe leumo kurban, beurokon teungoh tabloe, göt. Göt. Hana cacat, hana sakét, hana lapu. Ya. Keubeutulan watèe di Tajak cok atau digoe moto, atau petrol moto, ka ada kacapi. Peue jeuet pakai keureubeuen lom? Han. Hanjeuet. Kacapi hanjeuet lé, hanjeuet. Nyan teumasok geupeugah lam kitab, watée tasie leumo keureubeuen harôh hati-hati. Meunyoe bak tasie nyan tapeurubah jeuet keu cidra leumo, nyan hana jeuet lé keu keureubeuen. Nah, hanjeuet. Barô jeuet cidra watée ka lheueh tasie. Nyan teuka cidra. Ya, teungoh tasie hanjeuet cidra. Apalagi seb bunoe. Nyan kon tupat pertanyaan gob nyan. Pakon jeuet timbul pertanyaan meunan? Kon karena na ureuëng surah. Na ureuëng surah geupeugah meunyoe ka takheun keubeue nyan leumo nyan keu keureubeuen, ka wajéb. Nah, meunyoe ka wajéb, berarti adak capiek ka wajéb tasie nyan. Ya, nyan cerita kon. Kon nyan makna jih. Han, watée tanyong di gob tajak bak peukan Rabu sibreh. Keupeue leumo nyoe keu keureubeuen? Nyan hana wajéb nyan. Nyan geukheun cerita. Peugah cerita. Tidak wajéb nyan. Meunyoe han kiban cara dah keuneuk bloe leumo? Kiban cara dah keuneuk bloe leumo? Cit peugah teuka bloe, kiban cara? Ya, sabab na ureuëng surah. Sabab memang lam kitab Jawoe lagée nyan, lam kitab Jawoe. Tetapi kitab Jawoe nyoe kan ata geuterjemahkan kitab Arab. Jadi, geuterjemah itu tidak mendetil. Padahal dalam kitab Arab kan bija'li kan baru wajib. Mana bija'li dengan tapeugét keu keureubeuen. Teng di gob. Nyan Abu keupeue nyan? Nyoe lôn keuneuk sie keu keureubeuen wajéb ateueh lôn. Nyan baru wajéb. Nah, keupeue keu keureubeuen? Nyan wajéb. Cerita. Ha, pikiran dia meunyoe jih surah hanya watée tajak bloe leumo paih tameuisyarah ngon ureuëng po. Bèk deneng, bèk deneng. Bèk deneng, na meunyoe kupeugah dia jeuet keu wajéb. Nyan ka maté dia lagée nyan cerita. Ha. Di ureuëng nyang peubloe watée geutanyong keupeue lagée nyan kan jeuet geuteupeue ka trok thon ngon han. Sabab meunyoe sie keureubeuen kan jeuet beutrok thon. Ma meunyoe untuk pesta peue pasai trok thon. Ha, jadi kon makna jih watée tatanyong bak gob nyang keupeue keureubeuen ka tapeugah wajéb, kon nyan makna jih. Jadi nyan geukheun cerita. Barô jeuet keu wajéb meunyoe tapeugét keu wajéb. Keupeue keureubeuen, keupeue leumo nyan Bu, lôn keuneuk sie keu keureubeuen wajéb ateueh lôn teungoh bak uroe raya. Nyan barô kheun wajéb. Ha, gampang kan? Jadi, berbeda cerita antara ja'li ngon kon, eh. Jadi, meunyoe kon karena taja'li nyan khabariah kheun nyan cerita mantong. Ha, keupeue leumo, keu keureubeuen. Jadi, nyan tidak akan wajéb. Jadi, meunyoe hana wajéb, hana cerita wajéb, nyang lagée nyan perkataan nyan cerita khabariah, maka selama leumo nyan gohlom tasie, maka tetap dia tidak ada masalah. Ya, tapi meunyoe ka leumo nyan ta'yin wajéb, beuleumo nyan dan ka tapeugah nyan wajéb, nyan adak capiek payah sie nyan. Ha, adak capiek payah sie nyan. Sebab ka tata'yin in jih. Ya, kan? Jadi kon wajéb. Ka hanjeuet cedera-cedera leumo nyan. Ha, harus beusempurna jih leumo nyang tasie keu keureubeuen. Lheueh nyan, geutanyoe nyoe kan sistem meurepée. Ha, saboh leumo tujoh droe. Jadi, walaupun sistem meurepée, nyan pahala keureubeuen meuklèh-meuklèh. Ha. Hana meusangkot pahala nyang geujok keu lôn keu pahala nyang geujok keu droen. Meuklèh-meuklèh. Walaupun bak saboh leumo geutanyoe tujoh. Ha. Sabab pakon keujadian jih, na daerah-daerah nyang geupeugét meukelompok-kelompok lagée nyan, na ureuëng han geutem tamong lam keulompok A. Ilôn han keulompok nyan. Pakon meuhanoe? Ih, na toke sabé bai. Ha. Pakon, ma pakon? Ai rau saboh moto ngon jih teungoh udeb. Hana hubungan nyang ngon jih. Ha, hana hubungan ngon péng jih. geutanyoe geujok di Allah teutab kadar saboh kurban droe geutanyoe. Ya, masalah jih atra droe jih. Jadi hana istilah nyan. Jadi bèk lôn han kutem keulompok nyang ka meusapat-sapat ngon jih. Hana cerita nyan. Ha, pahala kurban hana meusangkot ngon gob. Pahala kurban ngon atra droe geutanyoe. Péng geutanyoe bersih untuk satu mata, geutanyoe akan teurumpok pahala bak Allah. Ureueng laén urusan ureueng laén. Walaupun bak saboh leumo nyan. Ha, kan? Jadi nyan hana peue susah-susah. Geutanyoe pakon jeuet keulengeang pikeran, karena geupeugah kurban nyan jeuet keu moto singoh. Ha, jadi meunyoe tujoh kan saboh moto Kijang. Ha, baru sudah meupaét dah pike nyan lam moto nyoe na ureueng mabök supir nyang mana jeuet. Nyan kon nyan. Ha, geupeugah nyan pahala kurban nyan singoh, nyang makna jih dia akan menjadi penolong geutanyoe singoh bak uroe akhirat sesuai dengan kebutuhan geutanyoe. Meunyoe geutanyoe butuh keu kendaraan, maka Allah Taala akan geupeugöt kendaraan. Meunyoe geutanyoe singoh butuh keu payong, maka pahala kurban nyan akan geupeugöt keu payong. Meunyoe geutanyoe singoh butuh keupada air, pahala kurban nyan akan geupeugöt keu ie. Jadi nyan makna jih, menjadi penolong bagi geutanyoe. Jadi kon keu moto. Ha, ladôm ureueng na lom akai, ha, ngakai. Ilôn ka 10 boh ka lôn sie kurban dalam 10 thon nyoe. Meuka 10 boh moto hau tho ék teungoh uroe akhirat. Ya, mana nyada kan? Bèk lé tasi ya ka jeuet 10 boh mantong. Ha, hau tho ék lé moto teunoe na Honda lhèe boh teunoe hana ko ék kuboh minyeuk deukeu lom. Ka geutapah. Jadi kon moto. Ya, kon nyan singoh akan menjadi penolong bagi geutanyoe singoh. Ya, makna jih. Tergantung peue nyang tabutuhkan singoh uroe akhirat. Ya. Jadi ureueng sie, jadi leumo nyoe ada. Dan tukang sie. Nyoe ureueng sie nak ada. Apa nama jih, tukang koh takue. Tapi gobnyan hana geukeureubeuen. Ha, gobnyan hana geukeureubeuen, tapi gobnyan tukang koh jih. Na pahala gobnyan, na. Ha, na pahala, geujok pahala di Allah gobnyan. Kenapa kon? Han trok sie keureubeuen geutanyoe keu ureueng gasien, hana geusie gobnyan. Ha, han berhasil tadistribusi sie keureubeuen, nyoe hana soe sie. Ha, leumo keureubeuen ka 20 boh na bak meuseujid nyan. Tapi meusidroe hana soe sie, kiban keuneuk peugah dah. Ya. Nya, nya, tanggong jaweueb nyan, meunyoe hana beutôi, salah ke? Ah, gobnyan salah. Gobnyan salah. Geutanyoe ka teutap glah deungon Allah kan. Ha, jadi lagi. Ha. Teuma na laén lom masalah nyoe. Ha, masalah laén peue? Ureueng seumeusie, ladôm susah that-that. Teungoh geusie ka teudong nafah. Pakon? Karena ka tuwoe nan. Ka tuwoe nan, peue nan ka tuwoe ku nyan. Ya. Karena tujoh droe, bapak eh taingat nan tujoh droe. Ha, apalagi ladôm teuk lipeuet boh kata nan. Ha, Muhammad Adnan bin Yakub, pada ingat. Ka peuet boh kata. Nyan bèk salah. Nyan, ureueng seumeusie. Tinggai mantong tuléh nan ban tujoh droe bak saboh keureutah. Ha, kan? Mat ju keureutah nyan. Meunyoe lagèe tamat bak geu seukin, boleh. Watèe taniet, "Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," mita kheun nyan. Ha, blah lam até, "Ya Allah, nyoe keureubeuen keu tujoh droe ureueng nyang nan bak keureutah nyoe." Bung teusie, ka beureh. Ya. Hana payah seubut nan lé. Ata Allah geuteupeue tujoh droe soe-soe. Ya. Ya, ban di cara. Jadi hana peue ya kheun nyoe, payah kheun lé. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Soe keureutah. Nyoe nan, nyoe keureubeuen keu si pulan, pulan, pulan. Nyan habéh, ya. Ha, maka jih teungoh tasie ka gadôh nan tu. Ya kan? Jadi, ya Allah, nyoe keureubeuen keu ureueng nyang meutuléh nan lam keureutah nyoe. Habéh. Ha, selesai. Ha, jadi hana payah di jih model-model jih bunoe. Ka, nyoe tapeuhabéh nyoe bacut teuk. Dan watèe geutanyoe toh ék, jangan menghadap dan membelakangkan matahari. Ha, nyoe teuntèe meunyoe beungoh ngon seupôt. Mak meunyoe mata uroe teungoh cot kiban tamubeulakang. Payah tatu'ék seuraih. Jadi teuntèe mata uroe pagi ngon jangan. Jadi meunyoe mata uroe sideh, nyoe eunteuk banmandum nyoe meunyoe teumpat jih kon lam WC, di lapangan. Meunyoe lam WC hana peue-peue. Adak menghadap kiblat, menghadap mata uroe asai bak teumpat nyang ka geusediakan, itu tidak ada masalah. Nyoe di lapangan nyang tidak boleh lagèe nyan kan. Jangan. Dan bulan lagèe nyan cit, tatkala naik keduanya ataupun jatuh keduanya, baik pagi ataupun sore jih. Tiada barang yang apabila jadi keduanya pada tengah langit. Nyan hana mungkin menghadap nyan kan. Mata uroe teungoh cot, mana mungkin. Buleuen teungoh cot. Maka tiada dapat menghadap keduanya, melainkan apabila tidur atas belakangnya. Geutaéh trok ék. Ha, ka hana kecuali ureueng sakét. Nyoe ureueng sakét pih hana peue-peue watèe ka menghadap na kan. Tetapi berkata Imam Nawawi, ha, peue neukheun lé Imam Nawawi dalam kitab Raudhah dan Syarah Muhadzab, bahwasanya membelakangkan keduanya tiada makruh. Artinya bersalahan menghadapkan keduanya makruh, dan inilah yang muktamad yang kuat. Jadi, meunyoe tatoh iék di lapangan, tatoh iék lam glé, tatoh iék bak tempat-tempat terbuka, tatoh ék bak tempat-tempat terbuka, tahindari. Jangan bak menghadap kiblat dan jangan membelakangkan kiblat. Bèk menghadap buleuen, jangan membelakangkan buleuen. Tageusé bacut. Tapi meunyoe dalam WC nyang ka tapeugöt, nyan hana peue-peue. Nah, WC lam rumoh, WC lagèe bak meuseujid di sinoe, nyan silakan, barang gakre modern jeuet. Tergantung menurut tanoh. Ha, tidak peugöt. Menghadap kiblat ngon kon nyan hana masalah sapeue. Nah. Nyang ka bak tasiun. Nah, lom, anak pun apa ni? Nyoe malam phon. Nyoe baru lôn start malam phon. Seulama lheueh uroe raya. Karena lheueh uroe raya minggu pertama, minggu kedua lôn hana sehat. 2 minggu sigoe payah BKO. Ha, hana sehat. Leumoh lôn. Ha, peue aléh covid hom, sabab hana lôn pareksa. Hana lôn pareksa. Ha, tapi tanda-tanda, oh. Ha, lôn pareksa hana. Ha, watèe lôn pareksa, watèe ka meuri sehat lôn, lôn pareksa darah. Watèe lôn pareksa darah bak lab, lôn peue malaria, peue nyoe, peue jih, mandum lôn pareksa. Ternyata nyang na deuh kekurangan, darah putéh kureueng. Ha, nyang hak darah putéh nam, ilôn lhèe. Siteungoh. Ma lôn tanyong, pakon kureueng darah putéh? Na virus sabu lam tuboh droen. Ha, peue virus nyan payah tapareksa lom, maka keubèk lé. Ha, bèk lé tapareksa lom, nyang penting ka ada peue virus. Ha, peugah na virus ka keunan, tapi bèk lé tapareksa. Sabab lôn ka meuri sehat. Nah, kan, ka ipeugah dak nyoe, nyoe hana peue tapareksa lé, Abu, meunyoe droen ka sehat, tinggal dilanjutkan makanan-makanan biasa nyan mantong. Ha, tapi meunyoe hana sehat, payah tapareksa, Abu, jeuet tateupeue peue virus. Nyan keuh nyan. 2 go minggu keu KO, hana jak saho. Ha. Jeuet lôn peugah bunoe nyoe bèk tamumat jaroe. Ha, karena lôn gohlom sempurna puléh dari ék bak droen tu. Nyoe mantong na sekitar sikureueng 5% tu. Ha, gohlom geuh paih lom. Ha, pemulihan. Trép nyan karena mungkin lôn hék that, ha, kan, watèe keunong peunyakét peue tatanyong. Ha, ureueng nyan éh noe éh dih nyan watèe lôn jak sakét bak putéh. Ha, sakét bak putéh. Hék that. Lôn jak. Trép. Dan watèe ipeugah, peue kheun gadôh bèe, apa gadôh rasa kheun? Gadôh bèe, gadôh. Biet-biet gadôh. Ha, hana teurasa sapeue lé, bèe-bèe hana mubèe sapeue lé. Nah, nyang keujeuet kheun kon covid, pih hana jeuet tapeugah kon. Nyoe pih hana jeuet tapeugah nyoe, sabab hana tapareksa. Nyang ka jeulaih nyoe sakét. Ya, ya, ya. Ya, insya-Allah. Allah, kajian. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا ربي صل عليه وسلم.